فاتحة قبل ورسول مأمول أحمد ورسول سيدنا سيدنا من وسلم على رسول التابعين وسوسن إلى رغب بالعلم سيدنا وجد الإسلام بحمد محمد بن محمد الإمام العربي الله شيخ الإسلام زين الدين محمد الرعب لمن رسول الله مولانا من رسول بن عبد الله البدر رسول الله وصلوات رسول الله رسول الله الكرام والبركة لنا حضراتنا بالفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم إلى كل حرف كنت متبنى إلى الدين ونهر الدهرين ودول عنكم من جامع المناسل بسم الله المعلم رحمه الله دارين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال An-najatu al-ana fi tarkin nasi. Bermula keselamatan An-najatu al-ana fi tarkin nas. Bermula keselamatan pada zaman sekarang fi tarkin nas, yakni dengan cara kita meninggalkan bergaul dengan manusia. Fa iyyaka wa mukhalatatal umara'i, takuti olehmu bergaul itu dengan para penguasa. Wa yuqalu laka, sekalipun orang mengata kepada engkau tashfa' wa tadfa', tujuan engkau bergaul dengan para penguasa itu supaya engkau bisa menolong orang atau engkau menolak an-madlumin daripada orang-orang yang dizalim, atau tarudu madlamatan atau engkau menolak akan kezaliman. Fa innahu min khadi'ati iblisa, itu tipu daya iblis. Fa innahu min khadi'ati iblisa, karena itu tipu daya iblis. Jadi iblis itu pintar. Kadang-kadang ulama itu disuruh supaya bergaul itu lawan penguasa. Tujuannya ujar apa iblis, kena ikam kawa manasihati itu umara, kena ikam kawa kalau ada orang yang dizalim engkau membela di hadapan umara tersebut. Padahal fa innahu min khadi'ati iblisa, karena itu tipu daya iblis. Wa inna matakhadha dzalikal ulama sulaman lil qurbi minhum, hanya saja menjadikan yang demikian itu ulama, artinya umara tuh memaraki ulama. Kenapa? Sulaman lil qurbi minhum, karena ulama itu mereka jadikan tangga, sulaman itu tangga, lil qurbi minhum supaya parang daripada mereka itu, wasiyada dunia bihi, dan supaya mereka itu istiada dunia bihi, mengambil itu dunia bihi dengan perantaraan ulama tersebut, supaya dibadahkan orang umara ini dekat dengan ulama. Padahal tujuan mereka menjadikan ulama itu sebagai tangga untuk dapat jabatan tersebut. Wa qala law lam a'lam lakana aqalla li huzni, jikalau aku tidak tahu niscaya itu sedikit kesedihanku. Wa qala laisa talabul hadithi min iddatil mauti lakinnahu illatun yatashaghalu bihi, bukan menuntut ilmu hadis itu termasuk min iddatil maut, termasuk daripada kita mempersiapkan kematian, tetapi orang yang menuntut ilmu hadis itu illatun, penyakit, yatashaghalu, yang ia sibuk bihi dengan hadis tersebut. Kata syagalu, kan orang menuntut ilmu hadis itu karena yang dituntutnya mengetahui apakah hadis ini sahih, apakah hadis ini dhaif, apakah hadis ini hasan, atau hadis ini misalnya sahih dan lain-lain. Wa qala laula anna li syaitani fi nasiban mazdahtum alaihi, yakni al-ilma, jikalau tidak ada bagi syaitan padanya itu bagian, niscaya kamu tidak disuruh untuk menuntut ilmu. Tujuan menuntut ilmu itu supaya syaitan tidak bisa menggoda kita.
Wa qala laisa syai'un aqta'a li dhahri iblisa min qawli la ilaha illallah. Tidak ada sesuatu yang mematahkan punggungnya iblis kecuali perkataan kita la ilaha illallah. Jadi iblis itu kalah banarnya apabila orang ketujuh membaca la ilaha illallah. Untuk menundukkan iblis itu yakni baca la ilaha illallah. Apalagi ketika kita membaca la ilaha illallah, kita isi di dalam hati kita itu dengan la ilaha illallah. Untuk kita baca la ilaha illallah, hati kita berimbai ketika baca la ilaha illallah itu dengan ucapan la ilaha illallah. Ketika kita baca la ilaha illallah, di hati kita baca la ilaha illallah. Supaya apa? Iblis itu ujar Sidin, punggung mereka itu patah. Maksudnya mereka tidak bisa menggoda orang-orang yang membaca la ilaha illallah. Wa qala idza ra'aita rajulan ya'malu amalan ikhtalafa fihi wa anta tara ghairahu fala tanhahu. Apabila engkau melihat seseorang beramal satu amalan ikhtalafa fihi, yang berlainan padanya, dan engkau melihat ghairahu, ada orang lain seperti itu juga. Apabila ada orang beramalan ikhtalafa fihi, yang mereka itu berlainan pada itu amalan, wa anta tara ghairahu, dan engkau juga melihat yang selainnya, artinya ada juga orang yang beramal lain lawan amalan engkau, fala tanhahu, maka jangan engkau menenggah akan dia. Karena urusan furu'iyah ujar Sidin, biar aja kita berbeda, asal jangan usuliyah. Kalau sampai maghrib orang biasanya ada apa? Ada 4 kan, itu kada mungkin, itu masalah usuli, itu maghrib 3 isya 4. Tapi kalau masalah furu'iyah, cara takbirnya, cara mengangkat tangannya, cara apapun beda dengan kita, jangan fala tanhahu, maka jangan engkau tegah akan dia. Jangan langsung kita memponis jika salah. Fala tanhahu. Wa kataba ilaihi ahadum idzni wa aujiz, pernah menulis surat kepada Sidin salah seorang mereka itu, idzni nasihati ulun, tapi wa aujiz ringkas, artinya nasihati ringkas nasihatnya. Faqala ad-dunya ghammuha la yughni wa farhuha la yadum. Itu jenazah Sidin, dunia itu ujar Sidin sedihnya itu kada menyugihakan, gembiranya kada balalawasan. Ad-dunya ghammuha la yughni wa farhuha la yadum. Dunia itu sedihnya kada menyugihakan, artinya pun kita di dunia ini sedih juga, kalau pang sugih kada ujar Sidin. Dan gembira, orang nang di dunia gembira itu layadum, itu tidak kekal. Paling-paling gembiranya cuma sehari, bisa gembira esok sedih pulang. Jadi di dunia itu, sifat dunia itu ujar Sidin sementara. Sugih juga di dunia itu sementara, senang juga di dunia itu sementara, baisi jabatan di dunia itu sementara. Ad-dunya ghammuha la yughni wa farhuha la yadum wa fikruha la yanqadhi, dan pikiran di dunia ini la yanqadhi, kada habis. Ada datang satu masalah, selesai ini masalah, datang lagi masalah yang lain. Wa fikruha la yanqadi, yang namanya di dunia masalah itu jadi sini datang silih berganti. Fa'mal li nafsika litanjua, maka tugas engkau di dunia, ba'amalah engkau di dunia ini li nafsika, bagi diri engkau, litanjua, supaya engkau selamat. Supaya engkau selamat. Wala tatawana, dan jangan engkau pengoleh, jangan engkau bakena-kena. Ada kalau bang ba'amal tu bakena-kena, kenapa? Fata'tiba, maka engkau mendapat celaan. Maka engkau mendapat celaan.
kalau bakena-kena. Apabila ada waktu, ada kesempatan, beramal. Wassalam. Cukup sekian dulu sini. Wa kana idza qa'ada lil ilmi wa a'jabahu mantiqahu qata'al kalama wa qama. Sidin apabila duduk melajari orang ilmu, wa a'jabahu mantiqahu, dan sidin merasa ujub dengan perkataan sidin sendiri, rasa bangga dengan perkataan tersebut ketika mengajar. Qata'al kalam, sidin memutuskan bepandir, wa qama, dan sidin berdiri dari majelis sidin tersebut. Ketika ada kebanggaan, rasa bangga ketika mengajar karena murid banyak, lalu sidin langsung jawab wa qata'al kalam, sidin ampih bepandir, wa qama, lalu sidin berdiri. Wa yaqulu akhadna wa nahnu la nash'ur. Ujar sidin, ketika kami ujub di dalam perkataan kami ini disiksa, wa nahnu la nash'ur, kami kada sadar, wa nahnu la nash'ur. Wa qala, dan berkata Sufyan Tsauri, waqad talabu minhu at-tahditsa, sungguh menuntut mereka daripada beliau akan hadis. Wallahi ma ara nafsi li imla'ihi ahlan. Lalu ujar sidin, aku ini lain ahlinya untuk melajari hadis tersebut, padahal sidin pakarnya hadis. Wala antum li sima'ihi ahlan, dan kamu ujar sidin pun kada ahlinya untuk mendengar hadis ini. Wala misli wa mislukum illa kama qila ibtadahu fastalahu. Dan sidin berkata, tidak ada seumpamaku dan seumpamaku kecuali seperti apa yang dikatakan orang, ibtadahu, kamu ini memberi malu, fastalahu, lalu kamu hendak berbaik-baik. Wa tarakal julusa dal ilmi, pernah sidin meninggalkan duduk di majelis ilmu. Fa'utiba, lalu sidin dicela orang, artinya sidin ampih mengajar. Sidin ampih melajari orang. Fa'utiba, lalu sidin dicela orang. Faqala law alimtu annahum yuriduna wajhallahi la ataituhum fi buyutihim. Ujar sidin, jikalau aku tahu mereka itu ketika belajar ilmu menghendaki wajah Allah, keridhaan Allah, la ataituhum, niscaya aku datangi mereka itu bi buyutihim, pada rumah mereka itu. Tapi orang, ujar sidin, di zamanku itu menuntut ilmunya bukan karena Allah. Karena menuntut ilmunya bukan karena Allah, itulah nama ulah aku, ujar sidin, ampih melajari. Caka orang nih ujar si menuntut ilmunya karena Allah, udah datangi di rumahnya tuh aku orang datang, kada perlunya mendatangi aku. Jadi aku ampih mengajar, ujar sidin, karena para penuntut ilmunya itu bukan karena Allah, itu nama ulah aku ampih. Lakin innama yuriduna al-mubahata, mereka menuntut ilmu itu hendak al-mubahah, bersombong-sombongan. Mubahata, bersombong-sombongan, bermegah-megahan. Itu nama ulah aku, ujar sidin, ampih mengajar. Apa aku jadi melajari orang ilmu, nama ulah orang itu sombong. Wa qala, berkata Sufyan Tsauri, idza tazawwaja rajulu faqad raqibal bahra wa idza ulida lahu inkasarar markabah. Apabila kawin seorang laki-laki, maka sama ia mengarungi lautan. Dan apabila ia berisi anak, maka inkasarar markab, maka kapalnya pecah. Apabila ia sudah berisi anak, maka kapalnya itu pecah. Wa qala sya'nul akili ala yuzahima ghairahu ala dunya idza kafahu ghairuhu. Perkara orang yang berakal, dia tidak mendesaki orang lain, dia tidak yuzahima ghairahu, dia tidak
membantahi orang lain ala dunia atas urusan dunia. Ia kada mahu bahwal berdebat urusan dunia. Urusan apapun apabila itu tujuannya dunia, kurang berakal, kada mau bahujah, kada mau berdebat. Idza kafahu ghairuhu, apabila mencukupi akan dia oleh orang lain. Orang berakal itu kalau urusan dunia mereka lebih ketuju bekalah. Wa qala rajulun Isa, berkata Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu, berkata seseorang laki-laki kepada Nabi Isa, "Ausini wasiati aku." Ausini wasiati aku. Qala unzur raqifaka min aina huwa. Ujar Nabi Isa, wasiat itu akan masuk ke dalam hati. Wasiat itu akan mengena ke dalam hati apabila makanan engkau itu halal. Kalau makanan engkau haram, walaupun nasihat itu datang dari Quran, tetap engkau tidak menuruti. Jadi nasihat itu kada mau masuk apabila makanan kita haram. Walaupun nasihatnya itu dari Quran, apalagi cuman sekadar dari mulut kita. Dari Quran sendiri pun apabila makanan orang yang dinasihati itu haram, maka nasihat itu kada mau masuk. Undur ragifaka min aina huwa. Nang paling penting itu ujar Nabi Isa, pandang olehmu ragifaka ai ta'amaka, bukan roti engkau, maksudnya makanan engkau tuh dari mana. Iya, artinya halal kada. Kan di hadis Rasulullah itu ada man akalal haram asad jawarihahu sya'ab abad, siapa makanannya haram maka maksiat itu anggota tubuhnya. Siapa makanannya haram maka maksiat anggota tubuhnya. Itu apabila makanannya haram. Man akalal haram asad jawarihuhu sya'am aba, siapa makanannya haram maka maksiat anggota tubuhnya. Makanan haram itu mengundang maksiat. Makanan haram itu mengundang kemaksiatan. Selama makanan orang itu haram atau subhan, selama itu juga ia kada kawa ikhlas. Kalau ikhlas juga itu ucapan di mulut ia. Kenapa makanannya tadi haram atau subhan? Dalam Quran, ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibat wa'malu sholihan. Hai Rasul, makan olehmu yang halal, pasti gawian kamu itu soleh. Sebaliknya apabila makanan kamu haram, pasti gawian kamu itu kada baik. Karena hasil daripada apa tadi? Daripada makanan yang haram itu menimbulkan gawian-gawian yang kada baik. Ada di hadis Nabi yang lain, ketika kita ini ada besi baju harganya 100.000 Rp1.000 yang haram, kita bawa sholat, maka sholat kita itu tidak diterima Allah. Baju kita 100.000 Rp1.000 yang haram, kita bawa sholat kita itu tidak diterima Allah karena ada Rp1.000 yang haram. Itu baru di pakaian kita, apalagi itu ada di badan kita.
Wa qala ridhal mutajanni alaika ghayatun la tudraku. Kayak apapun kita menuntut supaya orang ridho lawan kita barataan, ghayatun itu puncak, la tudraku kesudahan yang tidak engkau perdapati. Kita mencari orang nikah tujuh lawan kita barataan, itu kada kawan. Sekelas Rasulullah itu ada jana kada katujuh lawan sidin. Padahal tahu sidin itu Nabi. Padahal mereka tahu Rasulullah itu mulai anom kada pernah berdusta. Padahal mereka memberi gelar Rasulullah itu dengan Al-Amin, tapi tetap mereka tidak percaya kepada Rasulullah. Jadi kalau kita hendak diketujuh orang berataan, itu kada mungkin lah. Pasti ada orang yang kada ketujuh lawan kita. Ridhal mutajanni alaika ghayatun la tudraku. Wa qala radhiyallahu anhu, dan berkata Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu, alaika bi ridwanillah, lazimi olehmu dengan keridhaan Allah taala. Cari olehmu keridhaan Allah, nang penting Allah itu ridho lawan kita. Seluruh dunia itu sarik lawan kita, tapi Allah ridho cukup. Karena orang itu lain ampun surga. Orang nih seluruh dunia sarik lawan kita, Allah ridho cukup. Puja sila alaika biridwanillah. Idza mana'aka ma talabta fa inna man'ahu ata'un. Apabila Allah kada memberi apa yang kita minta, kita nih minta kadi diberi sidin. Fa inna man'ahu ata'un, sebenarnya Allah kada memberi kita itu ata'un itu sebenarnya pemberian. Jadi kalau kita minta kada dikabulkan Allah, kada dikabulkan Allah itu sebenarnya ata'un itu pemberian sidin. Artinya kita minta kada diberi, sebenarnya itu diberi. Jadi kada Allah itu kada memberi kita, pokoknya dikabulkan sidin diberi sidin, kada dikabulkan sidin itu pun diberi juga. Wa inna man'ahu ata'un. Tugas kita kan minta lawan Allah. Masalah kabul kada kabul itu urusan Allah taala. Cuma yang penting kita alaika biridho anillah, lazimi olehmu kamu ridho anillah daripada Allah taala. Apa aja yang ditakdirkan Allah lawan kita, ridho. Wa qala ahabbu li talibil alim qaunuhu fi kifayatin. Aku suka ujar sidin penuntut ilmu keadaan mereka itu urusan rezeki fi kifayatin itu selalu dijamin Allah taala. Para penuntut ilmu itu urusan rezeki semuanya dijamin oleh Allah. Talibul ilmi takaffalallah birizkihi. Para penuntut ilmu itu Allah jamin urusan rezekinya. Fa innal alsuna tasra'u ilal waqi'a fihi idza ihtaja wa dalla. Dan lidah-lidah ini segera Allah kabulkan apabila kita berhajat, wa dalla, dan apabila kita merasa hina. Wa qala allamul zalimina li nafsi, orang yang paling zalim lawan dirinya sendiri. Orang yang paling zalim lawan diri sendiri, man qabila madha man la ya'rifuhu, orang yang menerima pujian orang yang tidak kita kenal. Orang nih kada tahu lawan kita memuji kita, lalu kita misalnya bangga dengan pujian orang tersebut, padahal orang tuh kenal aja lawan kita kada, bagaul aja kada pernah lawan kita, lalu kita dipujinya, kita bangga. Kita ini ujar sidin zalim lawan diri kita sendiri. Kenapa?
kita menerima pujian orang yang kada kita kenal. Wa huwa arafa min nafsihi dhidda dzalika. Apalagi kita tahu diri kita, misalnya orang memadahkan kita pemurah padahal kada. Orang nih memadahkan kita pemurah lalu kita bangga padahal kita bakhil, kan berarti kita zalim narannya. Orang nih memadahkan maaf pian nih baik, pada memimpin pian nih jujur, pian nih adil padahal kita kada adil lalu kita bangga. Itu narane kita zalim lawan diri kita sendiri. Oh maaf ya nih Pak, baik mana memimpin di dalam pemerintahan. Pokoknya kada datang nang pian nih pembaiknya hanya tahu kayak kamu ya magine ini itu. Padahal kita kada bujur adil. Kita bangga dengan pujian orang tersebut, berarti kita zalim lawan diri kita sendiri. Maaf ya nih kailah ya baik mana bacaan pian. Padahal kayaknya pembacanya ada kakaruan misalnya, lalu kayaknya itu pangcoy berkat belajar aja misalnya, padahal kenal kan hajar. Kan kita tahu juga, kita si ampun diri ini pasti tahu diri kita ada orang memuji kita nih. Apalagi orang tuh hanya kita kenal memuji kita baik-baik. Lan pujian itu kada dari diri kita magina Allah menzalimi li nafsi man qabila manhaman la ya'rifu wa huwa arafa min nafsihi dhidda dzalika. Orang yang paling zalim lawan dirinya sendiri, menerima pujian orang yang tidak ia kenal padahal ia tahu dari dirinya lalawanan daripada yang demikian pujian tersebut. Waqala, dan berkata Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu, a'immatul adli khamsatun. Para imam yang adil itu ujar sidin cuma 5. Pemimpin yang adil itu cuma 5. Al-khulafaul arba'ah. Pertama khalifah yang 4, wa ibnu Abdul Aziz radhiyallahu anhu, dan Ibnu Abdul Aziz yakni Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz di dalam kepemimpinan Sidin, ketika Sidin jadi jadi pemimpin, ketika anak Sidin maelani Sidin, lampu nang di rumah Sidin itu dipajahi Sidin. Lalu anak bertakun, kenapa bah lampu ini pian pajahi? Ujar Sidin, ikam datang ke sini urusan pribadi antara abah lawan anak, bukan urusan antara rakyat lawan pemimpin. Sedangkan listrik nang ada, jangan listrik nang ada tuh lampu nang ada lawan abah ini pemerintah nang membayari. Kalau ikam datang ke sini urusan pribadi, berarti abah tamakan itu duit pemerintahan nang mana ikam gak datang masuk di situ. Dibajahi Sidin. Dan Sidin ketika jadi khalifah, harta Sidin itu seberatan dikumpulkan Sidin, harta bini Sidin dan anak Sidin dikumpulkan Sidin masuk ke Baitul Mal. Jadi harta kekayaan Sidin itu dimasukkan Sidin ke Baitul Mal. Jadi yang dimakan Sidin itu dari gaji Sidin aja. Dan Sidin pun sampai berucap lawan bini Sidin, aku na jadi khalifah, aku umanya kada kawal lagi mamandi ikam. Artinya untuk urusan suami istri ini kada kawal lagi nih, karena aku sibuk mau urusi rakyat. Terserah ikamnya, punya Sidin mau hendak ikam mencari laki yang lain silahkan, cuman aku kada kau lagi mengadu ikam. Dan Sidin duit itu duit bahasa ini APBD itu apabila ada sisa itu dihabiskan Sidin. Pertama untuk membantu para fakir miskin dan para jomblo dan jomblowati itu dikawinkan Sidin. Jadi dari duit APBD itu jadi habis untuk satu anggaran. Jika ada lagi duitnya habis gitu, kada bataha sisa.
Jadi nang bujangan itu nang ada kawin dikawin akan silin dari duit itu tadi. Wa man qala ghaira dzalika faqad i'tada. Siapa mengatakan selain daripada yang itu faqad i'tada maka sungguh melampaui batasnya. Wa qala li rajulin yakhdimul ulata ib'ad anhum. Sidi mengata bagi seseorang yang berhadam dengan penguasa, artinya jadi ajudan. Ib'ad anhum, ujar silin berjauh kamu dari mereka itu. Ib'ad anhum, berjauh kamu dari mereka itu. Qala ma asna'u biyali, mun ulun berjauh di situ apa nang ulun perbuat dengan anak istriku. Artinya mun ulun ampih begawe di situ. Qala ala tasma'una hadza yaqulu innahu idza asallaha ruzika iyaluhu wa idza ata'ahu dhayya'ahu. Apakah waktu kamu tidak mendengar hadza yaqulu, ini dia berkata, sesungguhnya apabila ia maksiat kepada Allah, ruzika iyalu, diberi rezeki itu anak istrinya, dan apabila ia taat kepada Allah, dhayya'ahum, ia menyia-nyiakan akan mereka itu. Ikam tahu kalau ujar sidin, kadang-kadang ketika engkau berhadap itu dengan para penguasa, engkau kadang-kadang bisa tertinggalkan ibadat, walaupun ikam dapat gaji dari mereka, tapi ibadat engkau tertinggalkan. Menuntut ilmu ikam kada ada waktu, sembahyang kadang-kadang ikam tertinggalkan. Kenapa? Karena ikam sibuk melayani itu penguasa tadi, lalu ikam tertinggalkan ibadat, lalu tertinggalkan menuntut ilmu, walaupun nafkah itu istri engkau terjamin. Tetapi apabila engkau wa idza ata'ahu, dan apabila engkau taat kepadanya, dhayya'ahum, ia akan menyia-nyiakan itu hidup anak istri engkau. Ikam nih ata'ahu, tapi dhayya'ahum, ia menyia-nyiakan akan mereka itu. Mana ada waktu lah orang yang sudah berisi jabatan itu, waktu untuk menuntut ilmu itu hampir-hampir kedada lagi. Kalau nak menonton di TV itu tuh lain menuntut ilmu itulah. Wa qala la taqtadu bi sahibi iyalin fa kullama salama min takhlitin wa qala hujjatu kulli mutahawwirin fi aklil haram wa subha qawlu iyali. Dalil setiap orang yang makan yang haram dan subhat, mereka mengatakan ini nafkah sagan keluargaku. Wa qala law anna rajulan abadallah bi ibadati tsaqalaini wa huwa yuhibbud dunya nudiya alayhi yaumal qiyamah ala ru'usil asyhad hadza ahabbu ma abghadallah, hadza ahabba ma abghadallah. Jikalau ada seseorang beribadah menyembah Allah seperti ibadahnya jin dan manusia, tetapi ia cinta lawan dunia, maka nanti dipanggil pada hari kiamat di kalangan itu makhluk, ini orang-orang cinta apa yang Allah benci. Padahal orang ini beribadah tapi cinta lawan dunia, maka dikirakan hadza ahabba ma abghadallah, ini orang yang cinta apa yang dibenci Allah Ta'ala. Hadza ahabba ma abghadallah. Wa qala amsik ma biyadika minal mal bi niyatil infaq la yadurraka dzalika fa inna man ihtaja linasi la budda ayyubdila lahum dinahu. Tahan olehmu apa yang ada di tangan engkau daripada itu harta, tapi dengan niat untuk infak. Jadi boleh aja kita menyimpan harta kita, tapi tujuan untuk nafkah anak istri kita atau menafkahi orang lain.
la yadurraka dzalika, maka harta tersebut tidak memberi mudarat kepada engkau. Kita misalnya menabung, kita misalnya menyimpan harta kita seakan infak kepada anak istri kita atau orang lain, la yadurraka. Fa inna man ihtadalina sila buddha ayyub yudhilla lahum dinahum. Karena orang nambah hajat lawan manusia, tidak boleh tidak ia akan mengorbankan akan agamanya. Kena jadi sedih. Kalau kita ada hajat lawan manusia, kita kena wani menjual agama kita. Agama nanti dijadikan alat untuk dapat dunia. Agama dijadikannya alat untuk dapat dunia. Kan wah ini banyak nang itu, nang dijadikannya agama itu alat untuk mendapat dunia atau untuk mendapat jabatan. Banyak ini imbahnya jadi agama tadi itu ditinggalkannya. Inya kada lagi hendak memperjuangkan, nah misalnya nambah agama Islam, kami ini Islam akan memperjuangkan Islam, tapi ketika inya duduk, inya kada lagi memperjuangkan Islam itu. Jadi agama itu dijadikannya alat untuk dapat jabatan. Ada agama itu dijadikannya alat untuk dapat pangkat. Wa qala li akhin lahu, mengata ia Sufyan Tsauri bagi saudara Sidin, ablagaka syai'un mimma takra amman la ta'rif, apakah menyampaikan akan sesuatu daripada apa yang kau benci daripada orang yang tidak engkau kenal. Qala la, ujar Sidin, kada. Artinya apa aku benci itu aku kadang menyampaikan kepada orang yang tidak aku kenal. Qala fa aqlil min ma'rifatina, ujar Sidin, sedikitlah kamu daripada mengenal manusia. Fa inna ma'rifatahum ma'abqat li hasanatun, karena mengenal mereka itu tiada meninggalkan bagiku itu akan kebaikan. Fa inna ma'rifatahum ma'abqat li hasanatun. Aku kada mungkin nujasin memandahi orang kok udah tahu jalannya. Fa inna ma'rifatahum ma'abqat li hasanatun. Wa qala ma ra'aitu lil insani khairan min ayadkhula juhrahu. Wa qala Ibnu Yunus al-yawma yanbaghi ayadkhula qabrahu. Wa qala iyyakum an tadkhulu li salatin wa antum fi halin yunabil khusyu' fa inna man lam yakhsha fi salatihi fasadat. Wallahu a'lam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka wa sahbihi ajma'in wa afana ya rabbal alamin ya maulana mujib ya hadirin wa tawassalna ilaika bil habib li hajatina wal muslimin wa rasulullah wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.